Qaasuitsup Kujallermi tupaallannartumik pisoqarpoq. Enok Sandgreen Siumumi taaguunneqarnerpaanngikkaluarluni borgmesterinngortussanngorpoq. Qaasuitsup Kujallermi pisut ingerlaannartumik aallarniutigissavagut. Enok Sandgreen Qaasuitsup Kujallermi borgmesterinngortussanngorpoq, taamaalilluni kommuninngortussami Siumumi taaguunneqarnerpaasoq Jess Svane qaangiinnarlugu kommuni siuttuuffigisussanngorpaa. Qaasuitsup Kujallermi Enok Sandgreen Siumumeersoq ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliami siulittaasunngussaaq. Naja Petersen isumaqatiginninniarnermi oqimaaloqutaasimavoq taamaasilluni sumut suleqatigissallugu aalajangiussimallugu. Ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq borgmesterinngortussaavoq. Enok Sandgreen Siumumeersoq Qaasuitsup Kujallermi borgmesterinngussaaq. Ane Hansen IA-meersoq qinerneqarnerugaluarpoq. Sandgreenip partiiqataa Jess Svane qinerneqarnerulaaraluarluni. Taamaasilluni Enok Sandgreen borgmesterinngoqqippoq. Siornatigummi Aasianni borgmesteriunikuuvoq. 2005-imi Enok Sandgreenip Ane Hansenip borgmesteringunngitsoortinnikuuaa. Enok Sandgreen Inuit Ataqatigiit sinnerlugu qinigassanngorteriarluni Siumut nuunnermigut borgmesterinngornikuuvoq. KANUKOKA-milu siulittaasunngorluni. Qaasuitsup Kujallermi taagorneqarnerpaaq Ane Hansen borgmesteringunngitsuulernera pillugu ualiga apersorpara, tamanna qanoq tiguneraa aperigakku ima akivoq. Tassa soorunami inuppassuit allat peqatigalugit aalissaqqatigilagut maani Aasianni. Taamaattumik piffissap ingerlanerani naatsorsuutigivarput aamma allanngortoqarpassinnaasoq. Pakatsiviuk? Pakatsipput inuppassuit, aamma uanga soorunami pakatseqataavunga taamatut nalunaaruteqartoqarmat, kisianni tusagassiorfitsigut tutsiuttut eqqarsaatigalugit paasinarpoq isumaqatigiivilluni taamatut aalajangertoqarsimannginnami. Isumaqatiginninniarnermi Atassummeersoq Naja Petersen naapissinnaasimanngilaq, soormi taava? Tassa sivittalaamut utaqqigatsigu piareernissaa naapipparput, aqaguaguani, aqagippassaq ullaakkut naapipparput. Oqaloqatigilluarpugullu aamma piumasarisani tamaasa pivai, tassalu isumaginninnermut ataatsimiititaliami siulittaasuuneq, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaaneq, taavalu første viceborgmester, taamaattumik eqqoriaruminaatsipparput suna annerusoq Siumukkut pisimanera. Taakkua immaqa namminneq nassuiarsinnaavaat. Taamaakkaluartoq susoqarnissaa ilimagaajuk? Tassa massakkut tusagassiorfitsigut tusakkagut allamik oqariartorput, taamaattumik isumaqatigiittoqarsimaneranik avammut nalunaarneq taanna upperinissaa killeqalerluni. Inuit taava suli tatiginassusillit. Taava suli neriuuteqarpit borgmesterinngorsinnaanissannut? Tassa naatsorsuutigivara oqaloqatigiinneq ingerlaqqissinnaasoq qinigaanerpaaq Siumumi aammalu alla avammut nalunaaruteqarnerat tunngavigalugu paasinarmat isumaqatigiivittoqarsimanngitsoq avammut taamatut nalunaaruteqarneq. Ane Hansen, qujanarsuaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq ilissilu. Maannakkut Atassummeersoq Naja Petersen Skype-ikkut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Naja Petersen, borgmesterinngortitsinermi oqimaalutaalluinnarputit, soormi taavaana Enok Sandgreen toqqarpiuk? Tassa siullermik inngilara, demokratiaqqani isumaqatiginninniarnerit ingerlasimapput. Aamma Atassummi qineqqusaarutigisimasagut, anguniarusuttagut, aammalu qanimut suleqatigiissinnaaneq annerusumik oqimaalutarisimavagut. Soorunami isumaqatiginninniarnerni partiit tamaasa naapissimavagut. Aamma partiit tamarmik immikkut marlunnik aallartitaqarlutik isumaqatiginninniarnerit ingerlapput. Ilaatigut ataqatigiissaarisunik illuatungeqarpugut. taanna ersarissaatigissavarput. Aamma isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq unneqqarissumik qineqqusaarsimagaanni aamma unneqqarissumik oqaatsit atornissaat. Tassa imaappoq inuiaqatigiinni sullississagaanni demokrati aamma ataqqineqartariaqarpoq. Inuiaqatigiit qinersinerata takutippaa imatut alloriaqqinnissaq inissisimalersimasoq. Taamaattumik taakkua periarfissat atorlugit massakkutut inissittoqarpoq. Naja Petersen, Inuit Ataqatigiikkut, Inuit Ataqatigiit amerlanerusumik taaneqarsimasut Siumukkut tulliup kommunalbestyrelsimi arfineq-marlunnik ilaasortaateqartut toqqarpatit. Suut taakkua neqeroorutigigamikit? Tassa soorunami Atassummi, soorlu aatsaannguaq Ane Hansenip aamma eqqaareeraa, taakkua ersarissumik kissaatigisimavagut aallaqqaataaniilli. Aamma kisimiikkaluaraanniluunniit soorunami tunuliaqutaqarmat naligiissumik suleqatigiissinnaaneq Atassummi pingaartissimavarput. Taamaammat oqaloqatigiinnerit ilaatigut itisilerlugillu utikaajartumik soorunami eqqartuisimavugut. Aammalu pingaaruteqarmat tunuliaquttagut peqatigisimavagut ilaatigullu aamma Atassutip Qullersaqarfia aamma peqataatittarsimallutigu. Taamaattumik uanga kisima tamanna aalajangernerinngilara soorunami ilakka peqatigalugit oqaloqatigiilluarnitsigut taamatut aalajangerneq inissipparput. Naja Petersen, qutsavigaarput. Massakkullu politikkikkut naliliisartoq maannakkut saariarutsigu. Alex Ingemann Jeremiassen tamassa. Axel. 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 Borgmesterinngortitsinermut aalajangeqataalluinnartoq Atassummeersoq Naja Petersen. Piaratik. Qaasuitsup Kujallermi pisut nalilersinnaavigit? Siullermik kingumut qiviarutta piffissami soorlu innuttaasut piumasarisimavaat peqataatinneqarnerunissartik, sunniuteqaqataanerunissartik, taamaalillutik taasitinneqarsimapput avinneqassanersoq. Allannguerusullutik aqutseriaatsimut taannalu angusimavaat, taavalu taamaalillutik marlunnut avillutik. Taava tassuuna anguniarneqarsimavoq innuttaasut qanimut suleqatiginerullugit, taavalu periarfissinnerullugit, sunniuteqaqataatinnerullugit ingerlalerniassagamik. Taamaattumik ikaarsaariarnermut taakku ataatsimiititaliat immaqa periarfissartik atorluarnerusinnaagaluarpaat ukiup nikinnerani aatsaat inissittussaagamik, taava borgmesteriugallartoqartussaalluni tamatuma tungaanut. Jess Svane qinerneqarnerpaasoq borgmesterinngunngilaq. Tamannalu Siumumi ileqquunngilaq, qanoq kinguneqarsinnaava? Ataasiaannaratik Siumumi qineqqusaartut aammalumi partiini allani taagortareerpaat oqaatigisareerlugulu partiimi taaguunneqarnerpaasoq ileqqoq malillugu borgmesterinngortarumaartoq. Piffinni tamani taanna takuarput, kisianni Qaasuitsup Kujallermi taagorneqarallartumik takuarput tamanna eqquutsinneqanngitsoq. Ikaarsaariarnermi ataatsimiititaliami suli ataatsimiittoqanngilaq sulilu siulittaasussami qinersisoqarani. Taamaammat Jess Svane taassuma tungaanut qanoq iliorumaarnersoq pissanganarpoq. Susoqariataarsinnaava? Tassa tusakkat kingulliit tunngavigalugit paasissutissat assigiinngitsut suli tamakkiisumik saqqummiunneqanngikkaluartut, soorlu borgmesterissatut saqqummiunneqaraluartoq suli oqaaseqarumanngilaq. Kisianni taassuma saniatigut soorlu tunuliaqutaasut ilaasortanngoqataasut Qeqertarsuarmeersut Christian Broberg taava Simooq Mølgaard, Kangaatsiami Ortu Jeremiassen taavalu Christian Jeremiassen Qasigiannguani taavalu Nikolaj Jeremiassen aamma taakku isumaat qanoq tusarniarneqarsimatiginersut paaserusunnaraluarpoq taavalu taakkua qanoq sunniuteqarsimatiginersut. Pissutigalugu taanna avinneqarnerat toqqammavigigamiuk innuttaasut aammalu immaqa naalakkersuinikkut suliallit soqutigisaqaqatigiiffiillu sunniuteqarnerunissaat, peqataatinneqarnerunissaat innuttaasut tamarmik immikkoortinneqanngitsutut imaluunniit tusaaneqanngitsutut misiginnginniassammata. Inuit Ataqatigiit qinersisimikkut amerlanerussuteqartut borgmesterinngortitsinngillat, tamanna qanoq nalinginnaatigiva? Siornatigut nunatsinni assingusumik pisoqartareerpoq, kisianni oqaluttuarisaanitsinni amerlanerussusiineq, tassami nunani allaniluunniit assersuutissagaanni naalakkersuinikkut isumaqatigiinniarnerit qanorluunniit pisoqarfiusinnaapput. Taamaakkaluartorli soorlu amerlanerussusiisut sumiluunniit ileqquuvoq isumaqatiginninniarnermut aqutsisarlutik. Taamaakkaluartoq soorlu siunertamut innuttaasut aperineqarsimanerannut soorlu eqquuppallaanngitsoq naapertuuppallaarannilu peqataatinneqarnerunissaq, sunniuteqarnerunissaq taanna anguniarneqarluni taamatut avinneqaraluarmat. Unami qinigaaffik qanoq ilimagisinnaavarput ukiut tulliuttut sisamat? Suulluunniit ammapput, suli piffissaqarsertutut immaqa taaneqarsinnaavoq, taavalu atsiukkanik sunilluunniit suli takusaqanngilagut pappialanit, imaluunniit pisortatigoortumik saqqummersitsisoqanngilaq atsiukkanik qanoq suleqatigiinnissaq iluseqarumaarnersoq. Taamaattumik ingerlaannaq taakku oqaaseqarfigissallugit mianersornarpoq. Aksel Ingemann Jeremiassen, qujanaq pulaarsinnaagavit. Uattaaq qujanaq. Kommunimut qinersineq sammiinnarlugu kujavarterluta eqqissisimanerusumut saariarta. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut qinikkat qanoq inissitseqarnissaa pillugu partiit akornanni oqaloqatigiinnerit eqqissilluni ingerlanneqarallassasut borgmesterinngortussaq Kiista B. Isaksen oqarpoq. Kikkut borgmesterimut tullersortinngussanersut ataatsimiititaliat qanoq inissitsiterneqassanersut sapaatip akunnera tullia aallartippat aatsaat nalunaarutigineqassaaq. Tassa qamani, Kommune Kujallermi borgmesterinngortussaq eqqissilluni isumaqatigiinniarusuppoq. Piffissaqarluaratta suli uagut imaat siammasissumik eqqissisimasumik aamma torersumik oqaloqatigiilluta taakku ingerlanniarparput. Kisianni naatsorsuutigivara sapaatip akunnera tulliani naammassisinnaassalluta aamma piffissaqartussaasagut inissitsernissamut ataatsimiititaliap inittalersorneqarnissaanut aamma tassani suliaqartussaasagatta. Kommune Kujallermi isumaqatigiinniarnerni Inuit Ataqatigiit qanoq piumasaqaateqarnersut Stine Egedep massakkut oqaatigisinnaaginnerarpaa. Aamma Atassummiit kommunalbestyrelsimut ilaasortanngortoq Bent Jakob Ottosen oqaaseqarusunngilaq. Neriulluarlutik. Oqaloqatigiinnerimmi aamma aatsaat aallartinniamisaalersimapput. Tassa ippassaq partiit tamaasa naappipparput, oqaloqatigivarput, immitsinnut pilluaqqoqatigiilluta, aamma tusarniaavigalugit, takorluugaat, eqqarsaataat, suna anguniagassamitut pingaarnerusutut nalilersorneraat pillugit. Kommune Kujallermi Siumut piumaguni partiinik allanik suleqateqanngikkaluarluni ingerlatissinnaagaluarpoq. Tassa nalineqanngitsutut uagut Siumumi qinigaatitavut amerlapput, piumagutta arfineq-sisamaagatta suleqateqanngikkaluarluta imaluunniit taamatut inissitsernissamut pisinnaavoq. Kisianni pissusissamisoorpoq aamma inissaminiilluni partiit tamatta oqaloqatigiissasugut. Kommune Kujallermilu qinersisartut kommunalbestyrelsinngortoq qanoq inissitsissanersoq pillugu pissangallutik utaqqilaartariaqassapput. Naatsorsuutigivara sapaatip akunnera tulliatut aallartinnerani. Ataasinngorpat partiit tamaasa aamma naapeqqissallugit isumaqatigiissuteqarfigivarput. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsinngortut ataatsimiinnerat siulleq maajip aallaqqaataani ingerlanneqassamaarpoq. Toqutsisoqarsimaneranik pasitsaaseqartoqarneranut atatillugu angut sapaatip akunnerani uani tigusaasoq Nuup politiivimmiit iperagaavoq. Angutip pineqartup aapparisaminik toqutsisimasutut politiinit pasineqarluni ulluni 16-ini paarigallarneqarnissaa ataasinngormat aalajangiunneqarpoq. Politiilli paasiniaanerisa kingorna angut arnap toquneranut pisuussuteqanngitsoq paasineqarpoq. Taamaammallu sisamanngornermi iperagaavoq. Arnap pineqartoq Nuummi Dronning Ingrids Vejimi inissiami sapaatip akunerata naanerani nassaarineqarpoq. Tamatuma kingorna arnap inooqatigisaa toqutsisimasutut pasineqarluni tigusarineqarpoq paarigallagassanngortinneqarlunilu. Arnap toqutigisaata paasinissaanut misissuinerit kingulliit inernissaat politiit suli utaqqivaat. Aallartisaareerlutillu piareersarfigineqaleruttorput. Angutit nunatsinni futsalimik pissartanngorniunnerat Maniitsumi ippassaq sisamanngormat aallartinneqarpoq. Qularnanngitsumillu unamminerit pissanganassamaarput. IT-79-ikkut Nuummeersut Ukiut kingulleq pissartaasut qularnanngitsumik ukioq manna aamma pissartanngornissartik anguniassavaat. Kaassassuk Maniitsumeersoq ukioq manna ukiut 80-inngortorsiortoq aaqqissuisuuvoq. Pissartanngorniunnermi klubbit qulit peqataapput. Nunaqqaterpassuagullu pissangaqataanissaminnut periarfissaqarput. Unamminerit KNR2-kkut aqagu arfininngorpat nalunaaqutaq pingasunut, semifinalillu kiisalu finalit sapaatiuppat ullup qeqqanut aallakaatinneqassagamik. Siumut Kommuneqarfik Sermersuumi qinigassanngortitaa Nikolaj Nissen nunatsinni akileraarumannginnerarlugu nittartakkamiit kamikposten.gl-imiit kommunimut qinersinissaq aqaguttoq sakkortuumik pasineqarpoq. Inuussutissarsiornermik sulialik Nuummeersoq Nikolaj Nissen nunatsinnut akileraarumannginnerarlugu pasinninnini uppernarsaatitassaqanngitsutut kamikposten.gl-imi akisussaasup Lars Andersenip nassuerutigaa. Nikolaj Nissen piginneqatigiiffik Danmarkimi nalunaarsorneqarsimasoq aqqutigalugu HICA Nuuk A/S-imi piginneqatigiissutinik pisisimanerarlugu Lars Andersenip nittartakkamut allaaserisamini tunngavilersuutigaa. KNR Nikolaj Nissenimut saaffiginnippoq HICA Nuuk A/S-imilu piginneqataassutisiarisimasani suliffeqarfimmiit Kalaallit Nunaanni adresseqartuunersumut. Taamaattumillu Lars Andersen kukkusoq taassuma KNR-imut uppernarsarpaa. Nikolaj Nissenip kamikposten.gl politiinut unnerluutigaa taarsiissuteqarnissarlu pillugu eqqartuussuserisumik misissuititsilluni. Stockholmimi nunatta nalunaaqutaa malillugu aqqaninngulersoq lastbiili inuit katersuuffigisaanni apuivoq. Inuit ikinnerpaamik pingasut toqupput, inuillu arfineq-pingasut ikiligaallutik. Sverige saassunneqartoq Sverigep statsministeria oqarpoq. Nu tänker vi på offren och deras familjer. Eqqugaasut, ilaqutaasut ikiligaasullu eqqarsaatinniipput. Saassussineq naalagaaffimut peqqarniisaarniarnertut nalilerlugu politiit maanna misissuleruttorpaat. USA Syriami unnuaq saassussivoq. Sakkutuut timmisartoqarfiat Syriami illoqarfiup Homsip ungasinngisaaniittoq USA-mit qaartartunik tallimanngornermi aprilip arfineq-aappaanni saassunneqarpoq. Tonight I ordered a targeted military strike. Sakkutuut ullumi naalakkerpakka Syriami timmisartoqarfik akoorutissanik toqunaartutalinnik saassussinermi atorneqarsimasoq saassunneqassasoq. Syriap avannaata kippasissortaani illoqarfimmi akoorutissat toqunartortallit atorlugit innuttaasut Syriap naalakkersuisuinit saassunneqarsimasorineqarput. Syrialli nunanut allanut naalakkersuisuata tamanna ilumuunnginneraraluarpaa. Tamannali USA præsidentiata illuatungilerpaa. Assad choked out the lives of helpless men, women, and children. Assadip angutit arnat meeqqallu ikiorfeqanngitsut ipisillugit inuartarivai. Inuit amerlasuut peqqarniitsumik arriitsumillu toqupput. Saassussinermi naakkittaatsumi allaat nuunuaqqat inuartarineqarput. Attack. Syriami præsident Assadip russit sakkutuui ikioqatigalugit Syriami illuatungiliuttut sorsuppaat. Taamaammallu USA-p akuliunnera russit qisuariarfigaat. Это безусловный удар в любом случае по российско-американским отношениям, о которых Qularutissaanngilaq pisoq Ruslandip USA-llu suleqatigiinnerannut innarliisoq. Oqaloqatigiinnissat aallartinnissaannut periarfissaagaluartut aallartinnerliorput. Было объявлено о визите в Москву государственного секретаря Тиллерсона в ближайшие дни. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut, unnussiorluarisi, sapaatillu akunnera naalluarniarisiuk.